Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид. Мартын 29, һарын литэ 30. Бимба, улаагшан тахяа үдэр. Долоо улаан мэнгэтэй, уулада һуудалтай. Энэ үдэр хадаа ажал хэрэг хэхэдээ, гэр бүлэ болоходоо, хүдөө ажахын ажалда, шэнэ хубсаһа үмдэхэдээ, гоёолто шэмэг зүүхэдээ, найр наада хэхэ ба хатархада, наймаа хэхэдэ, огород ба жэмэс тарихада, эмшэндэ ба эм залахада һайн. Хүүгэдтэ эм залахада ехэ һайн. Бурхандаа зальбаржа, буян үйлэдэхэдэ һайн. 100 дахин олон болохо. Бар, туулай, үхэр жэлтэй зондо һайн. Хулгана, гахай жэлтэй зондо муу. Үһэ абахада муу. Дайсантай уулзаха, харгы замда гарахада муу. Амгалан тайбан ажаһуугты. Баяртай.